Halo guys, saat ini torang mo beking campuran media tanam yang subur untuk keperluan torang mo batanam. Jadi simak baik-baik depe video ini guys. Torang siapkan dulu tanah, kemudian karung seperti ini, dan ini adalah ampas kayu bekas dari sisa-sisa kayu yang diskap. Kemudian kita ambil ampasnya, dan ini adalah tanah seperti ini. Kemudian kita ambil tanahnya, kita pisahkan di karung seperti ini. Kita ambil seperti ini guys. Kemudian kita campur dengan ampas kayu tadi. Kita campur, jadi depe takaran guys, sesuaikan jo dengan ngoni pe selera no. Sama deng Om Buds bilang, sesuaikan jo deng ngoni pe selera. Nah, seperti ini. Jadi depe campuran, yang penting dia so rata, so sama rata deng tanah, tu ampas so boleh itu. Nah, kalu rasa ampas lebe banya, torang tamba lei tu depe tanah no. Nah, seperti ini guys. Torang aduk-aduk sampe dia menjadi rata guys. Nah, seperti ini. Kemudian sambil kita aduk, kita pilih-pilih jika ada batu atau ada bekas-bekas kayu, kita pisahkan seperti ini guys. Dan kita aduk lagi sampe dia menjadi rata tanah dengan ampasnya. Ini guys sangat cocok dan sangat subur ini guys, kalu torang pake batanam memang jago ini guys. Tanaman pasti akan tumbuh dengan subur deng nda akan mo mati tanaman karena media tanamnya seperti ini. Nah, sambil torang campur-campur, torang pilih jo itu depe batu-batu, depe kayu-kayu yang besar-besar, torang kase sandiri, torang kase pisah pa dia. Nah, seperti ini guys. Ini guys. Nah, kalu dia so rata so boleh no itu. Kalu dia depe tanah so rata sama deng ini, so sama rata deng tu ampas, so boleh guys. Jadi dia nda usah terlalu banya depe ampas, nda usah terlalu banya lei depe tanah. Yang penting dorang dua so menyatu, sudah itu. Nah, sudah so seperti ini no guys dia. Jadi tinggal torang taru di polybag, kong torang tanam jo tu apa ngoni mo tanam. Oke guys, terima kasih.